Alas 2 kasud manghapon, dagos nang nanap ang crash site kang Cessna RPC-340. 350 metros ang distansya kaanigikan crater kang Bulkan Mayon, asin altitude na 1,600 feet. Laog sa 6 kilometer permanent danger zone sa itaas na porsyon kang Anuling Gali sa barangay Anuling Kamalig Albay. Nasusog ini sa tabang naman kang geographic coordinates gikan sa cellphone kang saro sa apat na pasero kang nasabing eroplano. Sa ibong kaini, apwera sa mga delikadong ampas asin dalan na aagian antes maabot ang lokasyon kang buminagsak na eroplano. Dakulang agyat pa sa rescue teams. An maraot na kamugta kang kampanahon, maging ang posibleng peligro kang mga namamatay ang aktibidad kang bulkan na mantinidong nasa alert level 2 status. Sigun kay Tim Flores, tagapagtaram kang LGU Kamalig, huli sa mga nasambit na agyat. Nagpipreparar na sinda kang ikukundisir na aerial assessment as in rescue operations. Sa ngunyan, nakikipag-coordinar naman sinda sa FIBOX as in Philippine Air Force nga ni masyartong salbado ang buhay kang mga responders. Ongoing man po girara yung operations ta, nagkaka-delay lang po kita sa panahon ta we take into consideration man giraray ang route kang panahon ngunyan. Igwa po kitang LPA and as I say often, we are facing complex challenges ta alert level 2 po ang Mayon and Mayon is exhibiting internally abnormal conditions, so may threat po ki volcanic eruption. Sa impormasyon, 162 na personalis gikan sa manlain-lain na puwersa kang gobyerno ang nakataltag ngunyan sa bisinidad kang bulkan nga ni mahanap ang mga lunad kang eroplano. Saro sa mga sibot na puwersa iyo ang PNP. I-reassess ito para sa possible na kung ma-establish kung yaon pa duman may buhay pa or what. Tapos terrain i-reassess din kasi dipisil din na i-risk ang buhay kang mga responders particularly na araniho na baga po ito sa crater. Ngunyan ng ikatulong aldaw kang pinagigibong search and rescue operation. Apilar ni Gragasin asin Flores sa publiko. Ibitaran ang pagtubod sa mga nagralakop na fake news. Dapit sa pagkakawara kang Cessna plane. Asin ipangadyi na sa nang kaligtasan ka mga lunad. So mga di man nakaaram about duman, wala man duman sa EOR, di na mo na magparapaluwas ki mga information ang mga tao na nalalanglang din or di na aram kung kay si say matubod. Ang sa tuyang LGU page or FB account ni Mayor, nagpapaluwas man po ki official na mga update tungkol duman. So duman na lang po kita mag-rely para di po kita nalilito. Ngunyan, tig-reiterate po ni Mayor na bako po ini search and retrieval kundi search and rescue man po giraray because still we don't rule out the possibility na may survivors po digdi. Given this is the third day. Magigirumduman, enot ng napabaretang nawawara ang nasambit na eroplano matapos na mag-take off sa Bicol International Airport alas 6:43 ning aga kan Sabado, Pebrero 18, asin pasiring kutang Metro Manila. Alagaduring nakontak ang kaap alas 6:48 sa may porsyon kang Sarong Cement Factory sa Palanog, Albay. Binisto ang mga lunad kang nawawarang eroplano na sinda Captain Rufino James Crisostomo Jr., co-pilot kaning si Joel Martin, asin ang duwang Australian national na sinda Simon Chifferfield, asin Carte Santanan. Mientras tanto, on standby na ang Philippine Navy AW-109 helicopter na matabang man sa ginigibong search and rescue operation sa buminagsak na Cessna plane. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal